Dil Muhammode kissú ham goijjé koumolla. Taré fuñza gorí felor. Aijjar bídiyo báiyain laásottú lóti cúru foijjónto saibá, añárár kemfor kessú hálotor hotá buzí faribá. Tuñí añáre sual goijjó de midiya ókkole kessú koumolla ham gorí faijjé né? Hé, oke. Hé, aññí onoré sual goijjílam de, midiya ókkole añárár Rohingyalla bóliyoré fáida ódde éilla ham gorí faijjé né? Yíanor zuab deiccó añáre. Thík asé? Aññí hé hotáganor zuab diyum de mure. Na, nofaré. Accá, oke, nofaré. Thík asé. Sámmottú zaiyóre zindigit faribó né honó? Zindigit nofaribó. Midiyaye dec azad gorí fare náki? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya onoráttu kessú hotá tará fúinno yá. Toi hás gorí aññí bái ibáre honó zuab ditam de noó. Toi ibáye kessú añáráre hotá ókkol buzái diyé. Ér bútore foóila cúrur mazé aññí íbar ekkán foóilar bídiyor mazé midiyar babote sual goijjílam ekkán. Yíanor babote añáre íbaye zuab di diyé. Midiyaye honódin dec azad gorí nofaré, yíano sóiyi. Midiyaye sóiyi hóbor háraní don, koumor muúntu foóñsai don. Asóli ziyán sóbut asé, sóbut só hoçé foóñsai don, koumor hañsé foóñsai don. Gom, hóraf, yíanoré forisoi gorí don. Oke bái, toi arekkán hotá hoiyó de, lidaror babote ekkán hotá hoiyó. Tóile aññí tuáñre lidaror gán hoói. Midiyar ham óilde honó ekkán hotáre tulí dóron. Aññí onoré hoitó saidde bái, honó ekkán sóiyi forman loiyóre yíanoré tulí dóro, yían midiyar ham. Asóle yían aññí mani. Sosiyal midiyar mazé dóro, boóut dóronor kaháni ókkol solé. Ér bútore aññí onoré yían hoiyúm. Atthíca Geddí ziyán néki asé, sóiyi. Tarawang zudi, one zudi faiyé dé óile sóbut, yían 100% tuló, honó ocubida nái. Toi aññí onoré ekkán lidaror babote ekkán hotá hoiyí. Ono Dil Muhammodoré lidar buli hoiyóre guni gorí kessú hotá hoiyó yá. Añára lidaror babote, mastor Dil Muhammodor babote kessú hotá hoiyí. Yíanor mutalek one ziyán sual diyó, yíanor mazé ekkán aññí onoré zuab diyúm. Tóile zuab fán óilde, Dil Muhammode kessú ham goijjé koumolla. Mastor Dil Muhammode kessú koumolla ham goijjé. Tar íbar ekkán hóraf ói giyói zodiyó no táibo né. Hóraf gán hoói do. Fatfuar hañsalli zai, dhekka mari félai diyé, ar dhákottú zai, rosí loi thani tulé bangor óijje. Oke bái, aññí tuáñr fura bídiyo yían saiyí, añár hañsé foóñiccé. Aññí tuáñre hóraf kessú no hoói, tuñí añáre hóraf kessú no hoó. Yárbade tuñí ziín hotá hoiyó, iínor bútore ói midiya ókkolor hotá yíano sóiyi. Yían aññí tuáñre, tuñí no, duniyai bekkúne yían hoóibo de. Te arekkán hotá óilde mastor Dil Muhammodor babote tuñí ziyán hotá hoiyó yá, hotá yíanor mazé sual yían aiyé. Tuñí eggúa midiya to, añára yó midiya. Te midiyaye zudi asól sóbut zudi mastor Dil Muhammod golot, íba Arkanot accíl de yálla ki goijjíl, añára sugé no dekí. Zedin híbaye Bangladecór zobinor mazé théng diyé, édin lóti koumor fikír gorát dóijje. Ekkán. Mastor Dil Muhammodoré honó bekkúne deéi fare dé noó. Hodúne deéi no fare. Hodúne gail der. Te íba ki gail der de yían ki fúner né? No fúner. Koumor ham gorí zar. Aññí bái onoré ekkán hotá hoiyúm. Tuñí zudi sóiyi mastor Dil Muhammodoré zudi forman di faijjó dé óile golot de yían, añára ar honó uggúa manúic fisé fisé no zaibó. Siríf Ruáingaré ebbar sóbut gorí gorí faillé ói zagói, íba goloti goijjé dé yían. Ar híbar fisóttu manúic no táibo. Buijjó né? Te aññí yían hoitó saiyúm, añára íbar golti no dekí age. Mani age to Arkanot accíl, yíanolla no dekí. Mogor ehón Arkanottú Bangladecór zobinor mazé théng diyé lóti koumor fikír edde meénnot goródde e ziníccán dekíyoré añára íbar fúalla bóli mattí, íbar fúañti giyí dé. Buijjó né? Ar íbar bútore zudi añára zudi ekkán koumolla zudi golti zudi dekí dé óile, Allar kosóm, añára íbar fúañti nuári. Kiyólla? Golti dekkí dé tálla. Zudi golti to no dekí aijjó, zudi onottú éilla zudi evidence táke, one evidence pec goró, tuló, honó ocubida nái, honó ocubida nái. Mogor aññí tuáñre ziín zuab dir, ziín aññí tuáñr bídiyo banaiyí, Iín loi mastor Dil Muhammod loi honó ki nái, baza nái. Kiyá íbaye añáráre eén nohó, tui zaiyóre añálla bídiyo tul, añálla bídiyo bana, yían nohó. Thík asé, añára íbar míthingót zai, añára íbar míthing fúni, zai, ocúbida nái. Koumor ekkán bálai goródde yíanor mazé íba no, ar uggúa maincé dháki loi zaiyúm. Kiyá koumor ekkán bálai goródde étolla. Hás gorí bái, aññí tuáñre yían hoitó sair, tuñí zudi sóiyi evidence zudi faiyó dé óile pec goró. Íbar fisót ar manúic no zaibó. Toi íbare fuza goró fán, giya goró fán goródde, íin tin noó né, añára tó bái musólman. Fuza ká goittó, manúic uggúare ador muhábbot lager. Toi íbar uggúa fúlor sara diyé dé yían ki ettór oforát óiye dé né? Onorá bidecór mazé no né, Malaysiar mazé eilla maincóre welcome goró dé, fúlor sara no dé, dé tó. Toi yían honó ettór hotá noó. Mogor ekkín sára problemoré dhoóñr gorón bicí cúndor noó. Ehón tuñí ekkán hoibá, aññí ekkán hoiyúm, ite ekkán hoibó, ite ekkán hoibó, hotá lamba ki ói zaibói, lamba ói zaibói. Baçír mazé yían hoó na. Baçír mazé hotá ennán hoó, honnán. Tuñí híbare ekkán evidence zudi pec gorí faijjó dé óile, mastor Dil Muhammod zudi ekkán evidence pec gorí faijjó, duniyaré dahái faijjó, é hísabe tuñí ki ói giyógoi? Bekkúnor híru boni giyógoi. Kiyá? Tuñí pec gorí faijjó dé étolla. Toi bái, añár hotá óilde honnán, tuáñttú zudi sóiyi evidence táke, tuñí pec goró, honó ocúbida nái. Mogor exhibit forman laibó, fúinno hotá loi no. Buijjó né? Íbare Arkanor mazé dháke manúic accíl dé, uúne ki hoór, eçé aiyére, eçé maincé bollokottú ki hoór, kemfottú ki hoór, untú ki hoór, bekkín fúnir, zanir. Tarforó añára buzír dé, híba zedin niki eçé aiccé, edin lóti Rohingyalla buli hoiyóre, añárár koumolla buli ham goródde, añáráttu dilor mazé yían laiggé ar deikkí. Yíanolla buli añára íballa mattí dé. Buijjó né bái? Tuñí honó añár ducmon noó, aññí tuáñr ducmon noó, aññí tuáñre honó gail diyé dé noó. Tarfore tuáñttú zudi honó killa evidence zudi táke, tuñí evidence yían loi bídiyo bano. Honó ocúbida nái. Sóiyi gán dahái do. Ói thík asé, mastor Dil Muhammodor fisé manúic uggúa dé no zaibó. Kiyólla hoi faro na, íba zudi golot óile. Golottán tuñí dahái diya no foribó né. Golottán dahái do. Yían sóbut goró. Aññí mastor Dil Muhammod gom en hoiddé noó. Mastor Dil Muhammod ebba hóraf. Hóraf zettót, hóraf manúic íbare, hóraf yían tuáñra neçor mazé tulo. Dahái do. E, eilla goijjós. Hoi do. Añára hoiyúm noó ki, tuáñttú eilla, tuáñr fisóttu añára kiyólla duñriyum. Hodún moloi, mastor, ulama keram ókkol asé, student, youth ókkol bicí asé, alhamdulillah. Toi hás gorí ó bái, aññí tuáñre honó kessú hóraf hotá no hoi, ar e jiníc yíanoré one zudi faillé, zudi evidence táke, uggúa bídiyo banaiba. Buijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.